ДӀадаьккхина бу. А. Так, обувь ю шуьга? Марха? Ю. Мадина, бераш стенга ду те? Уьш вай школера вон буй, Мадина, берриге? Буй, хӀара хаза йолчу дехкина, хӀара хаза йоӀ хьабохуш. Ой, ПетӀамат, ма хаза йолу, хьажа хьай. А, волуш верг сан Сулиман-Хьаьжа ву, шегахь сменный обувь йолуш, эхь хетта дӀавижна. Жима йоӀ хьалха яккха, жима хӀей йоӀ со хьалхарийта суна. Вот иштта. Хьайола, хьайола, хьайола. Чоьхьа яьлла хӀай. Так, Милана йолуш ю шуьш. Шу долуш дуй бо? Дика ду. Шикал сан. О, хӀу? А чу шуьга? О. Оу. Ха, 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 ха. Так, и костюмаш ма хаза ю шун? ХӀунда? Мусаев, Сулейман гини? Дика, Билал, дика вагӀера. И Сулейман гини шуна, хаза галстук йо. О, вай, вай. Монитор. Снимать еш бацеш. Мансур. Ручку. Ага, общий обзор. ХӀинца вай кестта цхьа хӀума дийр ду вай, иштта куьйгаш хьалугуш цхьа кхоччуш санна дийр ду вай, иштта хаза хуьлий хаьа суна. Ани, цхьа хьалха я каждого сниму, Малика, кхунна волу йирна ма ю, юйна би? Память ма ю шу? Память. Шу хьажал миллион. Вторая парта. Жират. Жират, хьала, хьала, хьала. Здравствуйте. Милана. Милана. Чу ца хьажа снимать. Чу ца хьажа, хаза ма ца бу. Туда йо. Вот так. Так, Мухаммад, первый стол тӀехь и шиъ снимать. Йина, йина, ас каждый цигара хьавогӀуш ву со. Малик, жимма направо, а я должен концентрация крупным планом. Вот так. Так, следующий. Милан, эшар мила герга шуна тӀе? Школьный доли наподобие я. Милан, дважды почти лекна. Туалет ты. Школьные годы. Школьные годы. Дважды. ХӀинца хьалха ше левый ряд куьйгаш айбийш иштта там кхаьчча санна, давай сон. Левый ряд. Левый ряд куьйгаш айбийш, хьалайбийш куьйгаш шайн, хьалайбахь куьйгаш. Хьалай ца бахьа куьйгаш. Нормально. Нормально. Кхо кхо-диъ шо даьлча, бакъ отвечать деш ма ду, ма ду. Мухаммад, дас хьарса, ага. Иштта, иштта. Кума, да, да, только ду. Всё. Милан, хьалха цӀа. Хьалха, Милан, хьалха, хьалха, хьалха. Иштта, бага хӀу дӀадийца. Хьайн хӀу дӀадийца просто. Дийца. А я Милан. Милан, а фамилия хӀу яра? Байсагуров. Есть хилар. Так, отвечать деш бахтиш, да? Пахала. Так. Мади, хьалатта, хьалатта. А, мила школе? О? Средняя школа. Пятый А класс, ала уш дуй, Я дели уш. Хьавел деш. Чу хьажа? Итал фамилия цӀе хӀу ю хьан? Исаев Роман. А, мила классера ву хьо? Пятый А класс. Так, классный руководитель мила шу? Малик. ТӀаккха тахана вай школа хаза кечйина, хаза тойина. Хьо реза вуй вай школа кечъярна? Ву. ТӀаккха шу класс чохь хьайна хаза кечйиний хӀара? Кечйина. ТӀаккха хӀинццалц цхьа гӀо ца дешара ас, дика дешара ас. Но хӀинца кхидӀа муха деша деза, кхидӀа? Дика деша деза. Дика ду. Дика дешар ду. Дуй. ТӀаккха класс чохь хаза гой шуна шу до, хӀара гой шуна панелаш хаза тойина йолу, хаза кечйина йолу, уьш бехъян езий? Ца еза. Ца еза. ТӀаккха шайн классехь, шайн класса дола дан дезий? Деза. Харцахьа лелаш хьуна юккъехь хилахь кӀант, йоӀ делахь, цуьнга хӀун ала деза? Харцахьа ма лела ала деза. ТӀаккха гӀуллакхаш дика хир ду. Шу школехь хӀинца гой шуна, кхин вайна хӀара парташ хӀумаш а керла йохьур ю шу хаза. ТӀаккха хаза массо а хӀума, хаза гӀоза, мерза, хаза дехар ду-кх вай. Дела реза хуьлда хьуна, вахал. ТӀаккха хьан цӀе хӀун яра, йоӀ, хьалатта? Фамилия хӀун ю хьан? Магомадова. Магомадова. ХӀинца шу йоӀарий цхьабосса хаза йовлакхаш го шуна, хӀорш мичара даьлла шуна? Школехь эцна дуй аш хӀорш? Ду. ТӀаккха хьуна хаза хетий массо а цхьатерра хаза йовлакх йолуш? ТӀаккха хьо юй, масал классе яра хьо йоӀ? Пятый А. Пятый А класс. ТӀаккха дӀадахана четверть муха оценкаш ехира? ТӀаккха кхидӀа иштта йохур юй ахь? А классехь дукха бераш дуй шу? Маса бер ду шу классехь? 32. 32. Гой хьуна, дуккха бераш хилча хала ду, дай-наношна хаа деза. Дуккха бераш хилча хала ду, цундела цӀахь дай-нанас олий шуьга учитело бохург де олий? Харцахь ма лела олий? Иштта хила деза, дукха яхийла охьахаал. Хьалаттал, кӀант, хьо. Хьо вовзийтал? Оха бу Адам. Адам, дика тахана настроение моьтту суна. Хьан вай школа хаза кечйина дера юй хьан настроение? Ю. Адам, бакъдерг дийцахь, школа сагатделлера вай дика, гой хьуна, вай хӀинца выбораш йолу де цӀа хецна, цӀахь Ӏаш дара. Школа ган сатесира? Сатесира. ТӀаккха муха хета тахана хьо школе веъча, школе хьал, хаза хьал ечу гӀоле юй хӀара? Ю. ТӀаккха хӀинца аша хӀун дан деза хӀокху класс чохь? Дола дан дезий? Деза, панель хӀума ларъе, кхин уголок хӀума йолуш. Шу классный руководитель мила ву бахара? Малик ву. Малик ю. ТӀаккха муха ю шу? Реза дуй шу цунна? Ду. Классный час хуьлуй шу? Хуьлу. Аьлларг дой аша? До. Дукха езий шуна? Еза. Дела реза хуьлда хьан. Так, хьалаттал, кӀант, хьо хаза безаме, хаза дика кӀант ву хьо. Хьо вовзийтал? Сан асхьаб Мансур Туркоевич ву. ТӀаккха хӀара масал класс яра вай? Пятый А класс. Пятый А класс, руководитель Малик ю шун, Неса Султанова. ХӀокху школехь тхуна юккъехь уггар гӀоле ю ала мегар ду шун Малика. Суна хьоьга хатта луур дара цунах лаьцна. Шо дола делчхьана хийла мероприяти, беседаш хилла хир ю-кх шу, хиллий шу классехь? Хилла масийттаза. Новый годный, цул Новый год тӀекхачале, цул хьалха, цул тӀе Новый год дӀадаьлчи, шорта мероприяти шина. ТӀаккха классный час хуьлу шу, хуьлий? Хуьлу. Мегар ду, тӀаккха цхьа хӀума ду. Шу классехь йоӀарий, кӀентий бу, тӀаккха йоӀарий уважать бан беза, кӀенташ безий? Беза. Харцахь лела ца деза. ТӀаккха шу школехь, цӀахь хаза хьехар ду хьадоуьйту шу дай-нанас. Учитело аьлларг де олий? Олу. Иштта хила деза тӀаккха. Дешар дӀадахана четверть муха даьккхи ахь чекх? Дика даьккхи. Масанаш дара хьуна? Пятёрка. Пятёркаш дара. ХӀокху шарахь дохур дуй ахь четвертех? Дала дукха вахавой, ваха. Хьалаттал йоӀ, хьо йовзийтахь? Халидова Зульфия. Юй, мегар, хьо тахана гой хьуна, мел хаза ду шу школьный форма. Школьный форма хаза хетий хьуна? Хаза ду. Гой хьуна, школе хьадогӀу бер гича, самукъадолу любой хьожучунна. Иштта 11 класс чекхъяккхалц хаза школьный форма лело еза, школехь лело езий? Еза. ТӀаккха книгаш, хьуна хьалха книга ца гира суна. Книгаш еллий шуна? Елла. Елла. Мила ю шуна книгаш луш? А? Медни. Медни ю. Дукха езий шуна Медни? Еза. Классный руководитель мила ю шун? Малик. Иза езий? Еза. Мама санна дукха езий шуна? Еза, иштта хила деза. ТӀаккха вай школехь дежурство дара шу хьалха, а хӀинца гой шуна, вай хӀинца тахана дуьххьара даьхкина ду. Ткъа хӀинца ши-кхо де даьлча вай класс чохь, ну, кӀирнах хан туьйр ма ю вайн, хаза класс кечъян туьйр дуй, уголок массо а ма йолуш. Зедаш дохьур дуй аша? Мегар, Маликас аьлларг дийр дуй аша? ХӀокху классехь хаза бераш дукха дара, Ӏа ца ло, кхин цхьаьнгге а ца хаьтташ. Хьалаттал хьо. Хьо йовзийтахь, фамили, цӀе яхь. Жабраилов Седу. Жабраилов Седу ю, Дала дукха яхйойла. ТӀаккха иштта хаза, шу хаза хьакхиийна иштта алахь. Хьениг ю, шу ден цӀе хӀун ю? Билал ю. Билал ю. Вот Билала дика гӀиллакх хир долуш, оьзда а волуш, дика учитель ву, цундела хир ву хьо, ю хьо иштта. ТӀаккха муха ду хьал шу классехь? Шайн классехь бераш юкъахь долу хьал дай, вовшийн кӀентий, йоӀарий, вовшийн дружить дой аша, харцахь ца лела шу? Дружить до, харцахь ца лела. Ца лела. ТӀаккха стих хӀума Ӏамийнера Новый годехь? Ӏамийнера. Сценка? Йинера. Бакъдерг дийцахь, тохка мила ву шу руководитель? Зарган яра. Зарган яра. Ну, вай Зарган хӀума ца бахьана, но Малика дукха еза шуна, езий? Еза. Вот, иштта ладе еза, тхуна а еза шуна. ТӀаккха хӀара, гой шуна, оха цхьаболчара лакхарчара ала там бу, массара цхьатерра йолхуш, ну, цхьатерра йолхуш, мел хаза ду шу, тахана гур ду шуна, ну, кхана гур ду шуна хӀокху чохь. Массо а цхьатерра хаза хилча атта ду. ХӀунда ду хаьий шуна? Цхьаволчо цхьаъ хилча, важа вукхо хилча, доцу цхьа фабрикахь санна, цхьа пёстрый хаза ца хуьлу. КӀентий гой шуна, хаза костюм, хаза кӀай коч ю, йоӀарий фартук ю, йовлакх ду. Иштта хила езий нохчийн йоӀ? Хила еза. ТӀаккха Дела реза хила, дукха яхийла хьо. Муха дика хир кхидӀа. Ас просто Малик юха а цхьа иштта куьйгаш уьш. Куьйгаш айбалц отвечать деш шу хаьттича, хьанна хаьа шуна и масала цхьа хӀума? Куьйгаш айбеш. Отвечать деш куьг муха айбеш? Куьг айбеш? Массара айбийша, массарна хаьа ду, вот, иштта. Всё нормально. ХӀинца хьалатта хьо кӀант, хьалатта, эй, хьаюьйцуш санна, иштта хьалатта, хьалатта. Вот, допустим, хьаюьйцуш ван, дийца хьажа, дагадеанарг хьадийца ма дац. Под музыку должен отвечать делать. География отвечать хӀума дийр дара. Новый годехь цхьана хӀуманна юкъахь варий? Стих елирий Новый год? Дийцал стих. База бетта хьавар елирий? Елирий, всё. Елирий, Ӏамийрий? Всё, оха, вай просто хабар хир дац, да, вай просто. Отвечать делать.